Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a chyeju hte e, anhte ni Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai hte e, Karai Kasang a mungga hpe e, htawn tsun shana na matu, ahkying ten lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e, shakawn ai. Ya, anhte ga baw jaw tawn da ai hte maren, ga baw hku na gaw, anhte shanglawt tai na matu, ngu ai ga baw hte e, ngai hku na me e, garan kachyan mat wa na rai nngai. Chyum laika hku na gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, kaji 13 hpe lata tawn da hku re ai. Bai na kaga langai mi gaw, Galati laika daw kaba 5 kaji 1, shawng nnan Chyum laika hpe shawng hti na nngai. Jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta, grau kaba ai tsawra myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Bai na Galati daw kaba 5 kaji 1 hta gaw, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit, ngu ai, ndai kasa Pawlu a tsam mungga langai mi rai nga ai. Ya dai ni ngai ndai anhte Zoom na background kaw e ngai ndai hpyen la sumla i dai hpe e dai shakap tawn da ai shingdu de gaw, ndai Arlington Cemetery kaw na lup wa rai nga ai, i American dawng hkawn hte na ngai shakap tawn da background dai hpe e ngai tam la na background hku na jai lang tawn da hku re ai. Hpa majaw nga jang gaw, ya hpawt ni gaw anhte ndai American mungdan a ndai Memorial Day nhtoi langai mi mung rai nga ai. Dai re majaw gaw, ndai weekend ndai gaw Memorial Weekend langai hku na me e, ndai hpe e, ndai federal holiday langai hku na me e, anhte galaw sa mat wa ai lam hpe e, myit dum na matu hku na me e, dai ni ngai ndai anhte laban shani hta e mung, anhte kamsham ai hpung masha ni hku na me e, ndai Memorial Day ndai hpe e, anhte ni gara hku na, anhte hkap la nna, hkam la nna me e, Karai Kasang a mungga hta mung n-gun la ra na kun ngu nna, anhte jawm myit yu na matu hku na ngai ga baw hpe mung, anhte shanglawt tai na matu ngu hku na, ndai hku na lata san tawn da lam re law. Jang gaw, ngai ndai Memorial Day hte seng na, anhte chye ni mung lawm sai, loi mi shingdu labau hku na, loi mi garan kachyan dan mayu ai. Ya ndai hpe gaw, ndai anhte ndai American mungdan a dinghku majan i Civil War, ndai 1861 hte e 65 lapran hta e byin mat wa ai majan ndai ngut ai hpang e, ndai mung masha ni hku na nnan hpang na galaw sa wa ai ngu hpe e mu mada lu ai. Jau dik htum ai, shanhte tsun ai lam hta gaw jau dik htum ai hku na, ndai Memorial Day ndai hpe e shanhte ni galaw mat wa ai lam gaw, ndai shanhte ndai 1985 ning hta e ndai majan ngut mat wa ai shata mi hpang kaw e, ndai shan chyang masha nkau mi gaw, ndai Memorial Day ngu na, i ya dai ni gaw Memorial Day ngu hku na tsun hpang na galaw hpang mat wa, dai hpe e galaw hpang ai ngu hku na chye lu ai. Jang gaw, ndai hpe e shanhte ni hku na dai majan hta e masha law law, ndai dinghku majan kata hta e, ndai dingdung hte dingda kaw nga nga ai hpyen hpung masha ni tsawmra mi grai law asak sum mat wa ai lam hpe e myit dum nga na matu shanhte ni ndai hpe e galaw wa ai. Jang gaw, nnan galaw hpang wa shaloi aten hta gaw, shanhte ndai hpe e kaning nga na tsun a ta nga jang e gaw, Decoration Day ngu na shamying ma ai da. Decoration Day ngu hku na shamying na me e galaw hpang wa ai. Ya anhte nkau ndai labau hpe e, American mungdan a labau hpe e nkau chye ni gaw, ya ndai mungdan a dinghku majan byin mat wa ai lam hta e, dingdung hte dingda i ndai de nga ai ni hku na me e, garan mat wa na matu byin wa ai. Ndai mayam ni hte seng ai lam ni, i mung masa lam ni amyu myu re na shuk nna me e, ndai tawng bai de na ni hku na gaw, anhte ni gaw ndai mungdan kaw na garan pru sa na ngu hku na shanhte ni ndai majan hpaw hpang wa ai, shanhte tamada ni mung shanhte ni nga mat wa ai, shawng nnan na shanhte na tamada, dai majan laman ten hta na shanhte a tamada, tawng bai de na ni a tamada gaw, Jefferson Davis ngu ai wa re ai da. Jang gaw shanhte na hpyen du bawchuk ni nga ai, i shanhte mung asuya langai hku na, ndai Confederate hku na shanhte nga na me majan byin mat wa ai. ndai hpe gaw ngai galu galang n tsun sana. Rai timung, lahkawng maga na hpyen hpung ni tsawmra mi hkala nba sum na me e, hkrat sum mat wa na me e, dai hpe e bai mi dum nga na matu, hku na, ndai mungdan masha ni gaw dai shani hta e lup wa de sa na me e, shanhte a hpyen la ni a lup wa ndai kaw e, dawng hkawn ni sa shakap tawn da ai, nampu nampan ni sa shakap tawn da na me e, dai hku si mat wa sai ni, ndai majan a hta e asak sum hkam mat wa sai ni hpe e myit dum ai hku na shanhte ni dai hpe galaw hpang wa ai ngu hpe chye lu ai. Dai kaw na ndai hpang daw gaw state ni langai hte langai shanhte a manu ai nhtoi hta hkan na me e shawng daw de gaw, ndai hpe e state ni hku na shanhte a manu nhtoi hta e state holiday hku na shanhte ni galaw hpang mat wa ai. Ndai tawng bai de na ni hku na rai timung, dai ni ten du hkra pyi naw gaw shanhte na ndai nhtoi hpe e laksan nhtoi ni hpe mung shanhte galaw ai ngu lam hpe anhte na chye lu ai. Ya ndai, dai ning 2020 i ndai kaw gaw April shata kaw re ai nga rai timung, anhte ndai laman ten hta gaw, ndai COVID-19 a majaw shanhte ni galaw byin ai kun, n galaw byin ai kun chyawm gaw ngai mung gaw hkrak gaw n chye ai. Rai jang gaw, ya ndai hpe e state hku na, tinang a manu ai nhtoi hku na, state holiday hku na galaw mat wa ai kaw na me e, 1971 ning kaw rai yang she he, ndai hpe e gaw, ndai federal holiday langai hku na, mungdan ting i, ndai May shata hpang 3 na bat na, ndai Monday hta e galaw hpang mat wa ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Bai na, ndai shawng na, ndai nhtoi gaw da, ndai anhte i officially hku na chyawm gaw n re ai, rai timung, ndai summer du wa na nhtoi a shawng nan na nhtoi ngu hku na i unofficially, dai hku na shanhte ni gaw masat tawn da ai lam galaw mat wa ai, ngu hpe mu mada lu ai. Jang gaw, ya ndai hpe e nnan shaloi gaw, ndai shanhte dinghku majan hta e si hkrat sum mat wa ai, asak ap nawng mat wa ai ni a asak hpe e ap nawng ai, shanhte a asak sum hkam mat wa ai hpe e myit dum nna me e, ndai hpe e galaw mat wa rai timung, hpang daw de bai rai sa nga jang gaw, ndai mungkan majan langai, mungkan majan lahkawng, i dai hkan e asak ap nawng mat wa ai ni, bai na Vietnam majan zawn re ai ni, bai na me e, ndai Korea majan zawn re ai ni, i ya hpang daw de nga jang gaw, ndai Iraq i, ndai Iraq kaw e hkrat sum mat wa ai ni, Afghanistan kaw e hkrat sum mat wa ai, hpyen la dai ni hpe e, hkrat sum mat wa ai ni hpe e, myit dum nna me e, ndai Memorial Day ndai hta shanhte ni hku na, ndai myit dum ai, hkrat sum mat wa ai, hpyen la ni hpe myit dum ai hku na, ndai galaw mat wa ai. Jang gaw, ya hpang daw gaw, i htunghking hku na tai mat wa ai, htung hku na tai mat wa ai gaw, dai shani rai jang e, anhte mung masha ni mung law law mung i pyaw ai hku na, ndai parade ni galaw ai zawn re ai baw ni, i nta taw mung, long holiday re, long weekend re majaw gaw, nta hta e sa na me e, nta ni hkan mung barbecue ni i galaw sha ai zawn re ai baw ni i, family vacation kaji hku na shanhte ni galaw mat wa ai hpe anhte mu mada lu ai. Jang gaw ya dai ni ndai hpe mung anhte myit dum nna me e, daw lahkawng hku na ngai anhte myit dum na matu hkyen lajang tawn da lam re ai. Jang gaw ndai kaw na mahta na me e, dai ni anhte myit dum lu na lam langai mi gaw hpa baw ta nga jang e, dai ni anhte lu la taw nga ai, hkam la, hkam sha taw nga ai, ndai shanglawt ai lu ai lam, i freedom ngu ai shanglawt ndai lam gaw, anhte a matu gaw, i ndai gaw, free rai nga, i shanglawt ndai hpe anhte lu la ai, anhte a matu, anhte ni hpa mung, manu jahpu hku na me anhte langai hkrai hku na n jaw ra ai. N jaw ra ai rai timung, anhte nan n jaw ra ai rai timung, ndai shanglawt lu na a matu mara gaw, masha law law nkau mi gaw, tinang manu jahpu jaw nna me e, tinang a asak hpe ap nawng ai kaw du hkra jaw nna me e, ndai manu jahpu, anhte a matu manu jahpu jaw kau sai ngu hpe mung, anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ni hku na gaw, ndai freedom ndai hpe e, anhte ni hku na gaw, free i anhte ni hkam la lu ai re re majaw gaw, dai ni anhte freedom of worship ngu ai i, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu rai tim, n tut n tang, tinang she he myit hkawn ai ram hte mi anhte ni nawku daw jau na matu, galaw lu ai ahkaw ahkang ni hpe anhte wang lu wang lang, anhte dai a akyu chyeju ni hpe e, anhte hkam la lu ai. Karai Kasang hpe e akyu hpyi na matu i, tinang gade hte hpyi na i, hpyi mayu ai hku hpyi lu ai. N kam nawku ai nga na mung mai nga taw nga ai, dai freedom dai lu ai. Ya anhte, ndai, oath ceremony la sai ni gaw, anhte ni chye ai i, dai gaw, mi gun ga san ni law law, anhte ni interview ni gaw hpyi shaloi, anhte ni hkaja ni gaw lu, chye lu shaloi gaw, freedom of worship ngu gaw, nang nawku lu ai, n nawku lu na matu mung na myit sha re ai, i, n kam nawku ai, gara hpra garai hpe mung n kam na, kadai hpe mung n nawku na nga tim na lu la ai freedom re ai nga. Dai zawn re, wang lu wang lang tsun na matu, ga shaga na matu, laika ka na matu, freedom of speech ni i, dai zawn re ni anhte ni lu mat wa ai, i, kam ai hpe, tinang kam ai hpe, i, hpa mung pyi naw gaw, mai tsun ai ram du hkra, i, jahtum ndai mungdan a ningbaw ningla kaba ni hpe du hkra pyi naw gaw, anhte ni woi hpan na nga jang mung, woi hpan mai ai, i, kaning ngu she tsun na matu mung, tsun lu ai, ya anhte dai zawn re n lu ai mungdan ni law law anhte nga ai, anhte nga wa ai Myen mungdan hkan rai timung, dai zawn re gaw, n rai nga ai, i, ya anhte ni dai gaw e, နိုင်ငံတော်အကြည်ညိုပျက်စေမှု nga ai, i, dai hte rim katup hkrum ai, htawng sharen hkrum ai ni mung law law re ngu hpe anhte ni mu mada ai. Ya ndai zawn re na, ya ndai mungdan hta gaw, anhte ni gaw ya grau na, ndai COVID-19 a majaw, anhte stay home ni, nta ni, anhte upadi ni, upadi gaw n rai timung i, stay home order ni anhte pru wa ai. Dai hpe e gumlang na galaw ai ni mung law law mung rai nga ai. Shinggan de n mai pru ai nga, shinggan de pru nna me e, pru sa hkawm ai zawn re baw ni, rim de a majaw consequences gaw shanhte gaw hkam katut sha ni mung gaw nga nga ma ai i. Rai timung, tsun mayu gaw, dai hpe lale nna mung shanhte ni gaw galaw ai ni mung gaw nga ngu hpe e anhte yu mu mada lu ai. Tsun mayu gaw, anhte ni gaw anhte hkam la lu ai ndai freedom a majaw i, nga mayu ai gaw anhte mai nga ai, htawt mayu de anhte mai htawt hkawm ai i, tinang a lamu ga hpe tinang madu lu ai, ndai ownership lu galaw la mai ai baw ahkaw ahkang ni anhte ni lu mat wa i. Tsun mayu gaw, masha shawa law law ndai public a matu chyu sha rai sha, safety nga ai baw rai yang gaw, i, anhte ni langai hkrai hku na mung anhte galaw lu ai, wang lu wang lang galaw lu ai freedom ngu ai, i, public benefit hte tinang a benefit chyawm gaw nga ai le i. Timung shawa law law a matu hkram chyi wa ai lam baw n nga ai hku rai sai nga jang gaw, nang gara hku tim nang mai nga ai. Langai hku na anhte ndai shanglawt ai lam hpe anhte lu la ai, i. Bungli mung tinang lu shakut na she shakut na galaw ga nga jang gaw, i, ndai American Dream ngu ai ndai hpe e anhte ni akyu chyeju ni hpe hkam la ai. Jahtum e hpa n kam galaw na nang lagawn na nga di, asuya kaw na ndai benefit ni htuk sha na nga na nga timung, nga lu ai, ngu hku na rai wa i, nga taw nga. Tsun mayu gaw, dai ni anhte ni gaw, i, free re, i, free. Ndai freedom ndai hpe anhte lu la rai timung, ndai freedom ndai gaw, anhte ni manu jahpu n jaw kau ai, anhte hkam la n re, anhte she n jaw timung, langai ngai, masha law law nkau mi gaw, ndai hpe manu jahpu kaba jaw na me e, anhte a matu freedom dai ni ndai hpe anhte ni free lu la, shanglawt ai lam lu la na matu, masha kaga ni gaw asak sum hkam sai. Ya dai ni anhte gat sa mari jang e, anhte gat kun rai nga, gat kun rai shagu hta gaw shi a manu ngu nga, i, price ngu nga. Ndai kun rai ndai hpe nang ra jang e, nang mari la ra na kun, nang mari la na nga jang gaw, nang kaw na jaw la ra, i. Nang gumhpraw lu ndai hpe e jaw na me e, lama ma nang jaw na me e galaw la ra. Dai n rai sa nga jang mung, nang lu la mai lam langai gaw, masha kaga langai mi gaw na a matu mari ya ai. Masha kaga langai mi gaw na a matu, shi kaw na lu ai hpe asum hkam na me e, na a matu mari ya ai. Mari ya jang gaw, dai kumhpaw kumhpa nang lu sa nga jang gaw, nang mari ai n rai sai. Nang gaw dai na a matu gaw, dai gaw na a matu free rai mat sai. Nang gaw free re ai rai timung, ndai gaw free n re ai, kaga masha langai mi gaw dai hpe manu jahpu jaw sai, i, kaga ndai hpe na a matu gaw dai gaw gift rai mat wa, i. Ya dai ni anhte ni, anhte myu sha ni a labau hta mung anhte ni bai yu mat wa ahkying ten hta e, ndai lam a matu, i, ya anhte ni shanglawt ai ngu ai ndai hpe lu na matu, shanglawt ngu ai pru wa, i, shanglawt ngu pru wa, shanglawt a matu shakut shaja ai. Si hkam ai ni law law, i, asak sum hkam mat wa ni mung law law, anhte labau hta nga mat wa sai. Du daw sai hkaw, i, ning re baw ni, matut na mung anhte sum hkam taw nga ai, machyi hkam taw nga ni mung law law nga. Ya dai hpe e anhte ni, i, appreciate n galaw ai, anhte ni law law mung naw nga ai. Akyu chyeju hkam la wa jang gaw, anhte a matu sha gaw rai gaw rai na rai nga. Rai timung, ning re lam ni, shanglawt ai ngu ndai lu la wa na matu mara, ya dai ni anhte ndai mungdan kaw sa du nga na she, anhte shanglawt ai ngu ai chyeju akyu ra ndai hpe hkam la lu nga timung, mungkan shara shagu, mungdan shara shagu, anhte myu sha ni, sai daw sai chyen ni, du hkra nan pyi naw gaw, ndai shanglawt ai ngu ai chyeju akyu ra ndai hpe tup tup hkrak hkrak n lu hkam la shi ai, de a matu naw asak sum hkam taw nga ai, si hkam taw nga ai, manu jahpu jaw taw nga ai, htawng rawng hkrum ai, rim katut ai, i amyu myu rai taw nga ai. Tsun mayu gaw, masha law law gaw dai ni ndai shanglawt ai lam a lu la na a matu mara, si hkam sai, i, myit tsun mat wa ai, majan ni law law hta dai ni ndai mungdan hta rai timung, anhte ni si hkam mat wa ni law law nga sai. Ndai ni si hkam ai a marang e, dai ni anhte ni gaw, dai ni anhte lu la ai, ndai shanglawt ai ndai hpe e, anhte ni pyaw pyaw hte na, anhte ni hkam la taw nga lu nga ai, ngu hpe e, anhte myit dum dat ai shaloi ten hta gaw, ndai hpe e sak jaw kau dat sai ni, i, asak sum mat wa sai, shanhte chyu sha n re ai, shanhte a kashu kasha ni, madu jan ni, i, kanu ni, kawa ni, kaji kawoi ni, i, dai ni a myi prwi ni, shanhte a myit hkyi lit li pu ba hkam ai lam ni, i, myit hkyi lit li pu ba nna me e, ndai zawn re ai, hpang jahtum gaw, i, nkau mi asak n si htum ai ni rai tim pyi naw gaw, lagaw lata di mat wa ai zawn re baw ni, myi n mu mat wa ai, na n na mat wa ai, i, masha tai na madang kaw e na hkrat sum mat wa ai ni law law mung nga nga ai. Dai hta grau na gaw, i, ndai စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ myit masa lam ni hku na rai timung, hkrat sum mat wa na me e, hkra machyi mat wa na, dinghku n pyaw mat wa ai ni, i, amyu myu shi a consequences ni gaw, ndai zawn e jaw ya ai, ap nawng ai ni law law, dai ni gaw, dai ni anhte ning re a majaw, dai ni anhte ni hkam la lu ai chyeju, ndai freedom ndai gaw, dai ni anhte chyeju n dum n mai lam ni rai nga ai. Ya dai ni, dai majaw, Memorial Day gaw dai ni anhte ni hte mung hpa baw seng a ta? I, kaning rai seng a ta? Anhte dai hpe mung myit dum hpa lam nga a ni? I, ya dai ni anhte ni gaw ndai mung ndai ga de e anhte ni du sa wa lu ai, shang sa wa lu nga ai. Anhte ni, ya Chyum laika hta mung hpa baw tsun a ta yang, Yawshu laika daw kaba 24, i, dai gaw e, nanhte n shaja da ai lamu ga da, i, nanhte hpa atsam pyi n shaja tawn da ai lamu ga, nanhte ni n de da ai mare, ngai nanhte hpe jaw nna da, dai hta nanhte ni nga lu myit dai da, i, anhte de da ai n re, n-gun shaja tawn da lam n nga, anhte ni sai kahte mi anhte jahkaw tawn da lam n nga, salu salat kahte mi anhte ni jahkaw tawn da lam n nga ai rai timung, ndai mung gaw anhte ni Karai Kasang a chyeju hte anhte sang nga taw nga lu ai. Nanhte n grai ai tsabyi sun hta e, tsanlun hta na nanhte ni sha lu ai da, i, nga nna Yehowa tsun ai, nga. Dai re majaw da, Yehowa hpe hkrit hkungga nna sadi sahka re ai hte tengman ai hku shi hpe daw jau nga mu, nga, i. Anhte ni ndai ga kaw e sa nga sa de, anhte ni sak akyu chyeju ni hkam sha taw nga ai lam ndai ni hpe e anhte myit dum ai shaloi gaw, ning re ai anhte akyu chyeju hkam sha lu na matu, i, arang law law jaw mat wa sai, i, jaw bang mat wa sai, si hkam mat wa sai, ap nawng mat wa sai ni hpe mung, anhte ni n myit dum ai, n mai nga ai. Shanhte hpe chyeju n dum ai, i, anhte ni n mai nga ai, ngu hpe mung anhte myit dum mai ai. Dai rai majaw gaw, ning re ai Memorial Day nhtoi du wa ten hta rai timung, anhte ni mung hkungga lara lam hpe mung anhte madun nna me e, ning re ai ni masha ni law law asai salat ap nawng nna jaw mat wa ai ni a marang e, ndai ni hpe e Karai Kasang jaw ya ai chyeju ni hpe mung anhte ni shakawn kungdawn mai nga ai, ngu hpe mung anhte dai ni na ten hta grau nna, i, ya hpawt ni gaw Memorial Day re majaw mung, dai hpe mung anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn myit dum nna, anhte ni, anhte lu la ai freedom ndai a marang e masha law law asak si htum ai hpe mung myit dum nna, chyeju shakawn ai myit mung anhte rawng ga, ngu na mung, ndai n-gun jaw mayu hku re. Lahkawng hku na gaw dai ni hpa baw, ndai hpe mahta na anhte ni hpa baw n-gun la na lam nga a ta? Dai ni anhte ni Madu Yesu Hkristu marang e anhte lu la ai, ndai hkye hkrang la ai chyeju akyu ra ndai mung, dai ni anhte a matu gaw free rai sai, i, anhte manu jahpu anhte hpa n jaw ra ai. Anhte manu jahpu n jaw ra ai rai tim, ndai gaw manu n rawng ai, manu kata ai, i, majoi e lu la wa ai lam n re. Marai langai ngai gaw, ndai a matu, anhte free lu la na a matu mara, langai ngai gaw ndai hpe e, asak sum hkam na me e, manu jahpu law law jaw sai ngu hpe mung anhte myit dum mai nga hku re. I Yawhan laika daw kaba 8 kaji 36 hta e hpa baw tsun a ta nga jang e, kasha wa e nanhte hpe shalawt dat myit yang gaw, da, nanhte kaja wa teng teng lawt lu na myit dai, nga i. Kasha wa e shalawt dat ai, i, shalawt dat ai. Shalawt dat yang gaw, nanhte teng teng hta lawt na re, da, nanhte lawt ai ni tai na re, i, mayat Galati laika kaw ma, tsun da kaw ma lawm ai, i. Anhte shanglawt tai na matu, da, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat sai, i. Shalawt dat ai majaw, dai ni anhte lawt ai ni rai sai. Gara kaw na lawt ai, i. Karai Kasang a ndai jeyang ai lam kaw na, Karai Kasang a tara dara ai kaw na anhte lawt lu ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw anhte hpe tara dara ai lam du wa ra ta? I. Dai ni Karai Kasang gaw, i, ndai hpun kaw na namsi hpe nanhte, ndai hpun kaw na sha hpe hkum sha mu, nga i, sha jang, sha yang gaw nanhte teng teng si na ra ai, nga. Ya, hkum sha mu, ngu ndai gaw, Karai Kasang a san tawn da ai Karai Kasang a mungga rai nga, Karai Kasang a ndai tara hku na jaw tawn da sai lam. Dai hpe e sha yang da, i, sha yang ngu sai kaw nan gaw, ndai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e n sha na matu hku na myit mada ai. Anhte hpe shi a ga hpe e hkan nang na matu, shi a ga hpe madat mara na matu, anhte hpe myit mada ai. Rai timung, sha ai. I, sha sai ngu na gaw, kaw nan gaw, Karai Kasang a tawn da ai ndai jep ai tara, Karai Kasang a tara kaw na, Karai Kasang jaw tawn da ai tara ndai hpe anhte gaw lale ai lam, n madat n mara lam tai mat wa ai. I, n madat n mara lam tai mat wa ai lam tawt lai ai. I, hkum galaw ngu ai hpe e tawt lai ai bungli rai mat wa sai. Dai re majaw gaw, dai a consequences gaw hpa baw ta, nanhte teng teng si na myit dai, nga. Teng teng si na ngu ndai gaw, Karai Kasang a dawdan ai lam re, tara jeyang ai lam, i, Karai Kasang a judgment rai sai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ni Chyum laika hta anhte ni hpe e, alang lang tsun tawn da lam gaw, anhte ni gaw alang hte alang, alang hte alang, Karai Kasang san tawn da ai, Karai Kasang anhte hpe a matu hkan nang hkan sa shangun mayu ai, shi a tara tawn ni hpe anhte ni gaw tawt lai taw nga ni re ai, nga i. Tawt lai taw nga ni, n madat ai ni, lale ai ni, n hkan nang n hkan sa ni, i, re. Dai hpe e anhte yawng gaw, i, yawng gaw, anhte gaw dai hpe e lale ai ni rai masai da, shinggyim masha ni yawng gaw Karai Kasang a, i, Karai Kasang hpe tawt lai ai ni, i, n madat n mara ni, dai a majaw gaw, shi a consequences gaw hpa baw ta, Karai Kasang a jeyang ai lam, i, dai hpe e, judgment kaw na anhte ni gaw lawt lu na lam n nga sai, si ai lam kaw i du na ngu dai hpe e tsun tawn da. Dai majaw, ndai Roma laika kaw i, yubak a shabrai gaw si ai lam re ai, nga. Dai ni anhte ni Karai Kasang a jeyang ai, i, Karai Kasang a judgment ngu ai ndai lam hpe e anhte mu dat ai shaloi gaw, ya dai ni anhte Facebook ntsa hkan mu law law i, ya grau na ning re mabyin kata hta, ndai Covid gaw shang wa ten hta, ning re na re wa ahkying ten hta, Karai Kasang a lam hpe e alun na me e masha law law tsun jeyang ai lam ni, anhte a Hkristan a makam masham lam ni i, Karai Kasang hpe e ndai hkra machyi shangun ai baw zawn re ai, anhte Hkristan ni hpe alun na myit shalut ai zawn re ai baw lam ni law law nanhte Facebook ntsa gaw mu na re i. Karai Kasang gaw tsawra myit Karai Kasang re ai nga i, nanhte Karai Kasang gaw kaning na tsawra myit e she he nga i, masha law law hpe e sat ai mung wa mung rai nga ai nga baw i, ni baw ni baw mung, law law nanhte ndai Facebook hkan hti yu shaloi mung, comment ni, comment ni, comment ni hkan e law law nanhte ni mu mada lu ai. Ya anhte ndai kaw e Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jeyang na matu Karai Kasang ra sharawng ai lam n re. Hpa majaw Karai Kasang gaw tsawra myit Karai Kasang, Karai wa re re rai majaw gaw, Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte a matu gaw si re kaw du shangun na matu, jeyang na matu n re ai. Dai re majaw anhte a myit dum na lam matu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe tau hkrau na Karai Kasang gaw anhte hpe shadum nga ai, warning ni jaw ai. Warning ni jaw ai, oh, myihtoi ni hte, tara agyi ni hte, law law Karai Kasang gaw aten shagu, aten shagu na jaw taw nga ai. Dan re re majaw, dai hpe e lale nna, n na na me e Karai Kasang gaw jeyang ai lam ni law law anhte Chyum laika hta mu ai shaloi gaw, masha gaw dai jeyang hpe she a mu ai. Karai Kasang a warning jaw ai ni hpe e n madat ai, dai hpe n mu ai. I, dai re majaw gaw, amyu masha ni hpe e, shi a lata la ai amyu masha ni hpe asung jashawn na, mungdan kaga mungdan ni hpe e Karai Kasang jeyang ai lam du wa ai. Dai hta sha n-ga, amyu masha ni mung, shi lata la ai shi a amyu masha ni mung, n madat n mara ai majaw, kaga amyu masha ni hpe e jai lang nna, Karai Kasang gaw shi amyu masha ni hpe Karai Kasang jeyang ai lam galaw ai. Ya anhte Israela ni a labau hta yu dat ai shaloi timung, alang hte alang, alang hte alang, alang hte alang, Karai Kasang a shanhte sharin shaga ai, jeyang ai lam hpe shanhte law law katut sha ai. Hpa majaw, Karai Kasang kaga hpe shanhte n madat n mara ai majaw, oh, Egutu mung kaw mayam tsa lam, shaning tsa lam hku na shanhte nga ra mat wa ai. I, dai kaw na bai Karai Kasang shalawt la ai. I, dai kaw na bai lawt wa ngut ai hpang e, Asuri ni a npu de Karai Kasang bai shadu ai. Suri ni a mayam bai shatai ai. I, Babilon ni a mayam shatai ai. Grik masha ni a mayam shatai ai. Roma ni a npu de e mayam shatai ai. Jahtum e mungkan de shanhte bra chyam ayai mat wa na, shanhte a lamu ga mungdan ngu ai mi Karai Kasang tawn da ai shara kaw na pyi n nga mat wa na me e, 1946, 48 ning du hkra re yang she he, shanhte a matu lachyawk mi re ai, shanhte a mungdan ngu hku na nga wa lu ai. I, ya dai ni, anhte Karai Kasang hpe e, anhte ni, ndai chyum mungga hpe anhte yu ai shaloi gaw, ndai masha ni hku na me e, anhte chyum mungga hpe e hka ja ngu gaw, chyum laika hpe e anhte woi hpan na matu shanhte ni gaw hti ai. Anhte gaw Karai Kasang a chyum mungga hpe anhte gaw woi hpan na matu anhte hti ai n re ai re majaw gaw, Karai Kasang a mungga hpe e gara hku n-gun lu la na matu ngu hku na anhte gaw hti ai rai yang she, kalang lang gaw hpa baw re ta jang she, tinang up kaw na kapawk jaw la, ndai kaw na kachyi mi kapawk madat la, rai di na, tinang galaw rai na, chyum laika hpe masha ni san wa jang e gaw, i, anhte ni hku na, mani mung anhte grai tsun hkat ai i dai lam ni, ndai mani na sharin hpawng kaw mung dai lam ni tsun nga ma ai. Jang gaw, dai zawn re masha ni san jang e, anhte a matu n chye htai na pawt sha pawt mayu ai nga baw, i ga law hpang de tai mat wa ai nga baw, rai wa ai baw ni nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni gaw hpa baw ta, i, Karai Kasang a jeyang ai lam ngu nga ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung sadi jaw taw nga ai, wan ning jaw taw nga ai. Dai ni anhte grup yin hta e byin nga ai mabyin masa lam ni law law hku na, shingra tara hku na, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e hkye la mayu ai a majaw, si ai kaw n du na matu, jeyang ai kaw n hkrum na matu, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e shi gaw wan ning jaw ai ga ni hpe e anhte na ra ai. I, Karai Kasang a jahtum na anhte hpe jeyang na lam gaw, i, second death ngu ai, i, lahkawng lang na si ai lam rai na re ai, nga ndai shingran laika hta tsun da ai, i, second death, i, dai kaw gaw anhte gaw, i, dai kaw na bai lawt na matu anhte n nga sai, n nga mat wa sai. Dai rai majaw gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu marang e anhte ni hpe e, anhte hpe hkye la ai, ngu ai lam ndai gaw, i, Karai Kasang a ndai judgment npu kaw na anhte hpe e hkye la na matu, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai chyeju, i, kumhpa rai nga ai, i. Dai ni, dai re ai majaw gaw, anhte gaw ndai Karai Kasang a judgment kaw na anhte ni gaw lawt lu ai ni rai sai. Htani htana chyeju akyu ra hpe e anhte lu la ai. Dai re ai majaw gaw, mayat tsun ai, i, ndai Galati laika kaw tsun da ai kaw na mung, i, anhte hpe e shadum ai lam gaw, anhte shanglawt tai na matu, i, Hkristu gaw anhte hpe shalawt sai, nga i. Dai ni ndai Karai Kasang a jeyang ai kaw na anhte gaw lawt lu ai hta sha n ga, i. Dai hte hpawn rai na, anhte hpe e Karai Kasang gaw, shi a mara dat ya ai lam ni hpe anhte hkam la lu sai, i. Mara ngu ai ndai kaw je gyit hkang da nna, anhte ndai mara a gyit hkang ai npu na anhte ni lawt ai. I, Karai Kasang a man hta e dingman ai ngu ai chyeju akyu ra ndai ni hpe mung, anhte hpe e jaw ya sai. I, bai na me e Karai Kasang a kasha tai lu na matu mung, anhte hpe e ahkaw ahkang chyeju jaw sai da. Kasha rai sai re re majaw gaw, kasha hkam la ging ai sali wunli hpe e hkam la ging ai ahkaw ahkang ndai ni mung anhte hpe jaw ai da. I, dai hta sha n-ga mung, Karai Kasang ndai hpang de mung, kawa ngu na anhte hpyi na me e, tsun na me e, Karai Kasang hpe e anhte ni n daw n htang, wang lu wang lang, Karai Kasang de ading tawk matut mahkai na shi kaw e akyu ahpyi sat shang na matu, chyeju ni hpe e anhte lu la mat wa. Ndai ni hpe lu la na matu ni gaw, anhte ni gaw hpa n jaw ra. Anhte ni hpa mung, anhte ni pyak mi mung, anhte ni jaw nna me e lu la ai lam ni n re ai. Ndai ni mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu marang e lu la wa ai anhte a free gift ni, i, anhte ni n jaw ra ai sha lu la wa ai chyeju ndai ni mahkra ndai ni gaw gift re ai, i. Gift re re majaw gaw, ndai gaw, kaga, i, anhte n jaw ra timung, ndai jaw ya masha n nga ai, n re ai. Ndai anhte free gift ndai hpe lu la na matu, marai langai ngai gaw anhte a matu jaw ya sai, i. Dai rai majaw gaw, Roma laika hta e tsun nda, Roma laika daw kaba 5 kaji 15 hte 18 lapran hta e, kru lang dai daw kaji 15 hte 18 lapran hta kru lang i. Ndai, anhte a dingman ai ngu ai lam ndai gaw, free gift i Karai Kasang kaw na, kumhpaw kumhpa re ai, da, gift ngu ai ndai hpe e, kru lang i dai gaw e, tsun nna da ai. Dai hta sha n ga ai i, ndai Roma laika daw kaba 23 kaw hpa baw naw bai tsun da ta nga jang e, Karai Kasang a chyeju kumhpaw kumhpa chyawm gaw, da, anhte a Madu Yesu Hkristu hta e, htani htana asak re nga ai, da. Ndai dinghpring ai lam ngu ndai mung, ndai nan mung, anhte a matu kumhpa re ai. Htani htana ai, htani htana chyeju ngu i asak ngu ndai mung, kumhpaw kumhpa re ai, da. Bai na Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 8 kaw mung hpa baw naw tsun da ta nga jang e, makam masham a marang e, chyeju hte sha nanhte ni hkye hkrang la ai, hkye hkrang la ai hkrum manit dai, da. Dai gaw, da, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa nan re ai, nga ye. Dai majaw, hkye hkrang la ai ngu ndai lam dai mung, anhte kaw na n re ai, da. I, Karai Kasang kaw na jaw ya ai, kumhpaw kumhpa re ai, nga. Dai majaw, dai ni anhte ni dinghpring ai lam ngu tsun wa ai, hkye hkrang la ai lam ngu tsun wa ai, htani htana asak ngu tsun wa ai lam, ndai ni mahkra gaw, anhte jaw nna lu la ai lam n re, marai langai ngai e si hkam nna me e, lu la wa ai, Madu Yesu Hkristu marang e lu la wa ai, free lu la ai chyeju ni rai sai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw gaw, gift ngu ai kumhpaw kumhpa ngu sai kaw nan gaw, ndai kaw gaw, nang kaw na jaw la ra ngu n mai sai, i. Nang kaw na jaw ya sai, jaw ra ai ngu sai kaw gaw, ndai gift mung n rai sai. Ya dai ni anhte gat mari ri re ni gaw grai chye i, anhte get one buy one free nga i, get one buy one free. Free zawn zawn gaw nga ai, rai timung, dai gaw free n rai nga i, lama mi hkan mahkai tawn da nna, nang e free ngu zawn zawn na, i, gift jaw zawn zawn gaw nga na re, rai timung, dai n re. Ya anhte a ndai chyeju ndai Madu Yesu Hkristu marang e gaw get one buy one n re. Shi kaw na nawng anhte hpa n jaw ra ai sha, lu la wa ai free gift i, dai ni re ai. Dai rai majaw gaw, ndai gift ndai hpe e anhte lu la sai hpang kaw na gaw, chyum mungga hta, Karai Kasang a mungga, Chyum laika hta anhte hpe sharin da lam gaw hpa baw ta? Karai Kasang a Wenyi anhte kaw e du shang wa ai hkying dan hta, nang hpe e masha ningnan bai shatai ai. Masha ningnan bai shatai mat wa i, dai majaw, 2 Korinhtu hta tsun ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta i, marai langai ngai Hkristu hta e rai nga ai teng yang gaw, da shi gaw i ningnan hpan da ai wa rai nga ai, nga i. Ndai gaw, anhte a matu Chyum laika ga hku na tsun ai shaloi gaw, hpa baw ta na, sanctification nga i. Anhte hpe chyoi pra ai masha shatai ai, chyoi pra ai wa tai wa na matu, Madu Yesu Hkristu hte bung pre ai hkum ni tai wa lu na matu, anhte a asak hkrung lam hpe e, Chyoi Pra Wenyi gaw anhte hpe e galai jashai na matu, gaw ngwi ngwi anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu hte lani hte lani bung pre ai wa tai wa ai madang du mat wa hkra, anhte hpe e jasan jaseng la ai sanctification process i, ndai lam hta e, anhte ni gaw Chyoi Pra Wenyi a n-gun atsam hte sha n rai yang e, anhte galaw lu na lam n mai byin ai. Ya mani anhte Chyum laika sharin ai hta sakse hkam ai nkau mi lawm nga i. Akyu hpyi ai da i, kanu ni akyu hpyi ya, kai mai na nga taw nga ai i ni. Kanu akyu hpyi ai, laning mi aten n du ai, hkawng ning aten, shaning na na aten rai wa timung, ning re akyu hpyi ya marang e, hpang e, salik nlu mayu myit mung n rawng mat wa ai da i, tsa lu mayu myit mung shi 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 mat mat wa ai nga. Ning rai sakse hkam ai lam ndai, dai ni gaw, anhte a ndai sanctification ngu ai lam ndai hta, Karai Kasang a Wenyi gaw anhte hpe karum nga ai, ngu hpe dai ni anhte hpung masha ni hpe mung myit dum shangun mayu ai, i, Karai Kasang man hta Madu Yesu Hkristu hte bung pre ai wa tai wa lu na matu, dai ni anhte ni gaw chyeju dum ai myit hte Madu Yesu Hkristu anhte a matu galaw kau da sai lam hpe e, chyeju dum ai myit hte e, anhte ni hku na hkam la hkap la na matu, anhte myit dum ai lam rai nga law. Kalang mi hta e, ndai hpung up sara langai mi gaw da, ndai nambat lahkawng majan laman ten hta e, hpung up langai mi gaw, htaw London kaw e shi sa du nna me e, lam ntsa hkawm taw nga shaloi, hpyen la langai mi gaw da, ndai majan kaw dan ya i, ndai lu na me shi lam hkawm taw nga hpe mu shaloi shi gaw sa tsap na i shi hpe tsun ai da. I, dai hpyen la dai hpe tsun ai. Hpa baw tsun a ta nga jang e, nang nye a matu da nang hkala nba hkrum sai majaw, nang hpe ngai chyeju kaba sai yaw, ngu na tsun ai da. E jang gaw, dai hpyen la wa gaw, i, mau na me e, i, anhte hpe gaw chyeju dum ai nga na masha nkau mi gaw, i, salik ni mung jaw lu, jaw ai, salik bu ni mung kaman jaw ai, i, shanhte hpe, ndai hpyaw hpye yi bung de zawn zawn re baw ni amyu myu galaw na me e, law law, i, dai hku shanhte hpe jaw ma ai da. Rai timung, i, anhte a matu nang hkala nba hkrum sai a majaw chyeju kaba sai yaw, ngu na gaw, kadai mung n tsun ga yu ai, ngu na tsun ai, nga i. Ya dai ni hkan rai timung, anhte ndai bungli galaw shara hkan rai timung, ndai anhte bungli galaw ni nkau mi gaw, hpa baw tsun chye ta jang e, ndai hpyen la dingsa ni re nga na du wa ni hpe nga jang e, galoi mung shanhte ni tsun chye i e, "Thank you for your service," nga i e. Oh, galoi prat dingla mi she rai sai rai timung, shanhte ni kaw na gaw, "Thank you for your service," nga na, chyeju dum ai ga hpe tsun chye. Ya dai ni mung anhte sharin la hpa ni rai nga i, sharin la hpa ni re ai. Jang gaw, ndai zawn re jang he, ndai mayat na hpyen la dai wa, ndai hpyen la dai wa hpe mung dai hku ngu na i na, nye a matu nang hkala nba hkrum sai majaw na a matu chyeju dum ai yaw ngu na tsun na wora wa gaw mau taw nga yang he, dai hpung up wa gaw hpa baw bai matut tsun a ta jang e, na a matu mung da, na a matu mung hkala nba hkrum sai wa hpe ngai chye ai, ngu na tsun ai da. Jang e dai hpyen la wa gaw, nye a matu mung hkala nba hkrum ai wa ngu nga ni? I, kadai wa rai na a ta? Ngu na tsun ai shaloi dai hpung sara wa gaw, dai gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai, ngu na tsun ai da. I, Esaia laika daw kaba 53 kaji 5 hta tsun da ai. I, shi gaw anhte a tara tawt lai a jaw e hkala nba hkrum sai, ngu ai mungga dai hpe e shi tsun dan na, na me shi gaw hkawm mat wa ai nga. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw, i, anhte a matu shi hkala nba hkrum sai, machyi ahpye alam hkrum sai, i, ahpye alam hkrum ai ndai ni mahkra, anhte a matu hkala nba hkrum ai lam ndai ni gaw da, shi anhte mai tsai wa na a matu, i, anhte hkam ja wa na a matu mara re ai da. Dai hta sha n-ga i, shi a asak hpe pyi du hkra jaw kau ai nga. Dai rai majaw gaw, ndai gaw e mayat hti mat wa ai Chyum laika hta i, Yawhan laika hta tsun ai, jinghku wa a matu tinang a asak hpe nawng kau ai hta, nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw kadai n rawng ai, nga i. Dai rai majaw gaw, dai ni, ndai Roma laika daw kaba 5 hta mung, daw kaji 8 hta mung tsun da ai, anhte yubak kap ai ni naw pyi naw rai nga ai ten hta pyi naw gaw, Hkristu gaw da anhte a matu si hkam nna me e, Karai Kasang nan shi hpe tsawra ai hpe i, shi hta e anhte a matu i, shadan dan sai lam hpe e, ndai Roma laika daw kaba 5 kaji 8 hta e tsun da nga ai hku re. Dai ni ginchyum hku na anhte ngai garan kachyan n-gun jaw mayu lam gaw, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai marang e dai ni anhte hkam la lu ai, anhte free hku na hkam la lu ai chyeju lam ni law law gaw, dai ni shi a ap nawng ai, sak jaw ai asak a majaw matu mara dai ni anhte ni gaw shanglawt ai ni tai wa saga ai. Ndai mungchying masha anhte tai wa ai ni, ndai mungdan a mungchying masha langai mi hku na rai timung, masha kaga nkau mi a si hkam ai a marang e dai ni, anhte ni shanglawt ai chyeju hpe lu la ai ahkying ten hta gaw, anhte hku na bai galaw lu lam gaw, hpa baw re ta nga jang e, anhte mung mungchying masha kaja langai hku na, tai ai hku na, anhte ni gaw, i, bai nhtang jaw lu ai. I, ndai mungdan a matu anhte ni, i, community a matu, i, anhte ni mai kaja ai hku na asak hkrung ai hku na me e, good citizen langai hku na anhte asak hkrung ai hku na mung, anhte hku na bai nhtang jaw lu ai. Zawn, dai ni Madu Yesu Hkristu mung jaw ya ai, i, shi a marang e anhte lu la ai chyeju, ndai lu la ai ni hpe mung anhte myit dum nna me e, Karai Kasang hpe e Madu Yesu Hkristu a galaw ai magam bungli hpe chyeju dum ai myit hte ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe e lu la ai anhte ni gaw, i, Madu Karai Kasang a matu anhte ni asak hkrung ai lam hta e, shi a kasi kaja, Madu Yesu Hkristu a matu anhte ni hpung shingkang a matu mara anhte ni asak hkrung ai, i, Madu Karai Kasang hpe e anhte asak hkrung lam hta nambat langai shatai nna me e anhte asak hkrung ai, yubak hpe e koi gam nna me e, i, Madu Yesu Hkristu hte bung pre ai hku na me e anhte asak hkrung ai, hku na me e, dai ni anhte mung kaja ai sape kaja, Madu Yesu a hpang hkan kaja ni tai na matu, anhte ni hku na chyeju dum ai myit hte anhte matut na asak hkrung mai nga ai, ngu lam hpe e, myit dum na me e, dai ni hpawt ni na aten hta e Memorial Day nhtoi hpe mung, anhte shang lawm ai aten hta mung, ndai lam ni hpe mung myit hta bang da na me e, Karai Kasang a chyeju shakawn let e, anhte ni asak hkrung nga ga, ngu na, ndai ram hte hte mi n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.